Comu dissi, ci dice, dumani matina ne sunnu tanti, ne pozzu jiri a accattari, vedi comu si accattaru. E allura? Se non questo bellu chiaru, cioè, ci, su vogghiu, ci ne sunnu tanti, ne pozzu jiri a accattari. Perciò, già, abbiamo capito tutto.